Nyob zoo os viv ncaus, xa koj hauv kuj tshua tuaj rau koj na, ua ib qho video qhia rau nej cov kwv tij nkauj muam sawv daws hais tias yog nej mob zoo yam tus viv ncaus no thiab no ces los ntawm no kuv muaj tshuaj kho tau rau nej cov kab mob kev nkeeg li no na. Es qhia rau peb cov me hlub txhua txhua leej txhua tus hais tias kuv yeej muab pob tshuaj me me ntawm no rau los qhia tawm rau nej hais tias thaum twg kuv kho tus mob twg los twb faim loo loo muaj ib pob li no tuaj mus nim no thaim daus thaim zis nyob rau nej lub cev ntaj ntsug no na yom. Ua li ntawd ces ntawm no ces yog hauv kuab tshuaj mus kho rau ib tug niam tsev nyob rau xav hais tias Pab Ias li ntawd yom. Qhov no ces yog qhov tshuaj tuaj mus qhwv rau koj na. Qhov no tshuaj tuaj mus qhwv rau koj es ntawm no ces peb Hmoob no ces tsis muaj leej twg cog tau pes tsawg thiab, tsuas yog hais tias cov Nyab Laj lawv thiaj cog ntau ntau dua xwb no yom. Ces kuv kuj muaj ib tsob cog los faj foob thaum twg cov niam tsev twg nws tuaj nws lub tsev tub ntawd nws tau hlauv los yog tias poob qes lawm los tias nws cia li mob es sav nws lub cev ntawd no na yom, ces tus no yuav mus qhwv kom tau li peb zaug no ces kuv muab tuaj rau koj es koj muab ntsia zas qhwv peb zaug li ntawd na. Tsis pheej mob ib sab sab plab no los yog tias mob mob kiag rau ntawm koj lub chaw mos yuav poob yuav poob no los yog tias mob qhov no tshab rau sab ntsag sab tom no na yom. Ces no tus no yog qhwv rau cov nws tau sav xws li yam nws cia li ib niag ua rau ib sab tis qe ntawd nws poob nws zij los yog tias ib txoj hlab leeg ntawd nws cia tau sauv sab leeg ko nws cia tau tu tau qhuav lawm no na yom, ces xwb pheej mob ntsia ntsees los rau ib sab no ces tus tshuaj no yog qhwv li ntawd na. Ho cov no ces cov tshuaj haus li ntawd na. Cov no ces mus kho rau cov niam tsev nws muaj hiam nyob rau phab nruab hlis xws li tsis tau puv hli los nej twb muab rau lawv ua lawm los yog tias nej sib pheej mus thau me nyuam rau hauv ib xeeb ntau ntau los ua rau nej tsev tub ntawd nws tau raug muaj mob, yuav fav mob hauv tsev tub tuaj thiab. Mus kho rau cov tau kem kua qab zib nrog tus txij tus nkawm los yog tias muaj qog rwj qog ntshav, khub cev, lub cev tau txias, lossis mus kho rau ntawm cov neeg uas coj khaub ncaws dawb txob khaus chaw mos thiab lub ncauj tsev tub saum no nws soo pob soo qog soo rwj, tawm tawm nim no kua ntshav, tawm tawm kua faj siv los no yom, ces tus no yuav mus kho rau cov ntawd thiab lub tsev tub tau poob qes na. Hais qhia rau nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws tias yog vim cas cov tshuaj ntawm no ho tsis muab ua mus kho yam twg tias yam ntawd xwb no yom. Ua li ntawd tias nej yuav poob nyiaj txiag ntau ne yom. Thiab peb los kuj laj laj zwv cov tshuaj ntawd ib tug ib tug li ntawd peb muab toom sib hauj nyob rau no mus kho rau nej yam li tias nej tsis mob li ntawd los mus kho mus cub pab rau nej tsev tub kom nws cov zaum qe loj hlob tuaj, lub tsev tub nws sov tau tuaj muaj tau me tub me nyuam zoo coj khaub ncaws tau zoo rau nej, thiab nej thiaj li tsis muaj qhov tias daj ntseg, tsis muaj zog ua noj ua haus li ntawd na yom. Cov tshuaj ntawm no thaum koj siv tau tag mus lawm no ces nws tseem mus pab koj lub ncauj plab, kho koj lub raum, kho leeg, kho pob txha, kho cov roj ntsha zoo pub rau nej tus kheej thiab. Nej cov sib pheej mob mob duav lossis tias mob mob saud duav saud raum ne, tso zis tuab tuab hmo ntuj ne, thiab los yog tias mob moim vais nkav tej ne, tseem ua rau koj tus hwj ab siab ne yom, ces cov ntawm no yuav mus pab rau cov teeb meem xws li ntawd.